Tanti oras inag-ipapanaw dita sidong mo anak kairwamak di kumakayat adumteng kastoy agundaway di ka nagsangsangit at bakada kun ayat ko jak hayat amakita lumlumdaan ka tati ipapanaw ko lagip mo't balunek iti lugar apapanak siksikan tulata di ka nagsangsangit agpakada kun ayat ko kastan biyako agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sapay kuma tanak kay paayan katragsak umanay alagi pem kun kailiw na kastan biyako agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sapay kuma tanaipayan katragsak umanay alagi pem intun kailiw na sakit baro ko. Kaya't amakita ang lumdaan ka tati ipapanaw mo ayat mo't balunek iti lugar apapanak siksikan tulata di ka nagsangsangit agpakada kun ayat ko kastan biyako agsingsingpet kanto no awan nakton dito'y sibay mo sapay kuma tanaipayan katragsak umanay alagi pem intun kailiw na kastan biyako agsingsingpet kanto no awan nakton dito sibay mo sapay kuma tanaipayan katragsak umanay alagi pem intun kailiw na umanay alagi pem intun kailiw na umanay alagi pem intun kailiw